أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب الأبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan telah berkata Asy-Syaikh Makinuddin radhiyallahu anhu, aku tidak ada murabbi melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan telah berkata sebahagian arifin, artinya sebahagian orang-orang yang sudah arif kepada Allah atau yang sudah kenal lawan Allah, radhiyallahu anhum, sesungguhnya tidak ada murabbi pada akhir zaman, dan jadilah tidak ada yang menyampaikan kepada Allah Ta'ala melainkan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sungguh telah sampai dengan kebanyakan darinya, kebanyakan dari arifin kepada ma'rifatullah Ta'ala. Dan tidak ada bagi mereka syekh selain yang demikian itu, yaitu memperbanyak dari membaca salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah satu kelebihan daripada membaca salawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah dengan memperbanyak membaca salawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, maka salawat itu akan menjadi murabbi bagi orang yang membacanya. Setiap orang daripada kita apabila menghendaki menjalani hidup di dunia nyaman, di akhirat kainanya pun nyaman, maka kita harus parak lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan untuk bisa dekat atau sampai kepada Allah Ta'ala itu macam-macam caranya. Bisa dengan amaliyah-amaliyah, tapi bahayanya apabila amaliyah-amaliyah selain membaca sholawat sampainya mungkin lawas, talawas sampainya. Wallahu a'lam, apa cukup atau kada umur. Maka mun belum sampai lagi kepada Allah, belum lagi kawa musahadah lawan Allah. Sedangkan agar kita hidup di dunia ini pinandu bahwasanya dunia ini kadada bandingannya lawan kehidupan akhirat, kita harus dahulu mencintai Allah. Dan bagaimana hendak cinta lawan Allah apabila belum kenal lagi lawan Allah secara mendalam.
Amun kenal aja sudah berataan. Siapa Tuhan? Allah. Berapa sifat Allah nang wajib? 20. Nang mustahil berapa? 20. Yang harus berapa? 1. Mun masalah kenal aja. Tapi untuk akrab, nah ini nang dicari nek. Ini nang dicari dah. Mun sekadar kenal aja, itu cuman melepaskan tuntutan daripada kewajiban kita. Awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Sekadar melepaskan kewajiban untuk kenal lawan Allah. Terkadang bahkan kebanyakan, jangankan hendak bisa sampai kepada maqam ma'rifatullah, untuk memahami masalah syahadatain itu aja kita banyak nang salah masih. Dua kalimat syahadat itu memang dibaca tuh pendek aja. Siapapun hafal, kan gin hafal. Apa bacaan syahadat? Hafal. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bisa membacanya bahkan lengkap lawan artinya. Pertanyaannya, paham gerang arti syahadat itu? Amun paham aja masalah daripada syahadat itu, kenapa masih pusang lagi mun dunia belum dapat? Kenapa masih aja lagi pusang mun anak kada naik sekolah? Kenapa masih pusang aja sambahyang duha sudah? Bacari cangkal aja, menabung di kawa-kawa akan aja, tapi hutang ada aja terus. Jangankan hendak nukar ban 4 kayak orang, jukung aja kada kawata tukar. Pusang jadinya. Lalu aja toh akhirnya mahuwal lawan Tuhan. Ya Allah, tahajud sudah, sembahyang duha sudah, membaca dalail sudah, waqiah lengkap sudah, bacari inggih juga, macam-macam amalan-amalan yang diberi guru diamalkan. Tapi masih aja lagi belum berduit nang kaya orang, belum sugih nang kaya orang. Kenapa ya Allah? Mahuwal berarti belum lagi paham dua kalimat syahadat dah. Inggan muntung aja hanyar. Kenapa? Inya belum tahu lagi, inya belum mengerti bahwasanya perlu kita itu nilai parak lawan Allah, perlu kita itu apa ngarannya sampai kepada Allah. Tapi kayak apa hendak sampai mun menjalanakan kadada. Sejauh atau separak apapun tujuan kita, mun nang menuju akan kadada, nang maantarakan kadada, nang maanjurakan kadada, kada mau sampai. Ibadah nang salawasan ini digawi bang. Sembahyang puasa itu kewajiban. Pahala tentu ada. Pahala tentu ada. Cuman nang namanya menjalankan kewajiban, putar situ aja nah, putar situ aja. Nang kayak sepeda dah. Sepeda apa yolah bahari itu yo sepeda mini kah? Sepeda binian nang bakaranjang di muka tuh. Andak standarnya tuh jangan nang standar behiring, standar nang berdiri. Usaha sudah nah, tinjak terus. Sampai tepaluh meninjak. Alahan pada nang apa lagi mengujak sudah nah. Laju ban nih berputar benar. Tapi karena masih ada standarnya batahan, kayak apa aja meninjak biar sini sampai ke wadah ambang haris itu gini kada mau sampai. Kenapa? Nang manahan masih ada.
Nang manahan ini napa? Nih, hati ini sudahlah. Hati ini nah. Syariat ini aja. Makanya syariat wara tanpa ada tasawufnya kosong. Tasawuf aja tanpa ada syariatnya bisa jadi kafir jindik. Kenapa kada bersembahyangan lagi? Jadi perlu dua ini. Ayo kita sembahyang memang wajib. Sesampai-sampainya kepada Allah, ma'rifatnya nang kaya apapun tetap wajib sembahyang. Bahkan tolah apabila masalah sembahyang nang wajib ini kada menggawi karena meyakini bahwasanya sembahyang itu kada wajib, saat itu juga inya kafir. Baca Tuhfatur Ragibin anu karangan Datu Kalampayan dah. Salah satu nang menyebabkan talimbah iman meyakini nang diwajibkan Allah bahwasanya itu kada wajib. Tapi mun kada besembahyangan, kada menggawi nang wajib, sembahyang kada, puasa kada, bajakat kada, haji kada, duitnya ada padahal kenapa kada menggawi sembahyang? Koler. Wajibkah kada kajurang? Wajib tuh belum lagi, cuma berdosa besar aja orang tah. Beisi dosa besar aja, kada keluar daripada akidah. Kada kawa dihukumi kafir belum. Ya Allah. Malam Kamis tadi adalah kanakan nang belajar di rumah, ulun jelasakan masalah dosa besar. Kenapa? Sekira kada mudah mengapirakan orang. Karena orang nang mengapirakan orang nang mengapirakan orang nang Islam, maka orang itu bisa menjadi kafir juga inya. Hati-hati. Makanya belajarnya tuh perlu diitihi siapa gurunya. Ahlus sunnah kakada kah? Gurunya ini kira-kira beisi guru kakada kah? Bemurabi kakada kah? Kitabnya ada kakada kah? Entah. Menam sawat tak kapirakan orang nang beiman, seorang nang mengapirakan nang dihukumi kafir berdahulu. Malam Kamis semalam dijelasakan masalah dosa besar nang ujar Datu Kalampayan sidin ambil dari kitab nang lain juga ada 42 macam. Kalau di majelis binian kada sawat terjelasakan. Sekira apa pertama sekira pinando nang mana garang dosa besar tuh nang mana. Terkadang nang sepele gen kita anggap sepele Pak. Kita anggap sepele bisa malah jadi dosa besar. Kadang kita memandirakan orang alim. Itu memandirakan orang alim, menggibah orang alim itu termasuk dosa besar. Perlu ditaubating itu. Jadi nang pertama itulah ulun bongkarakan lawan bagiannya itu sekira apa pinandu nang mana dosa besar. Nang kedua apa? Sekira kada menghukumi orang sesat. Itu aja. Nang kayak apa hendak sampai mun nang maadahakan bahasa ulun nang maadahakan nang menujuakan ni kadada, maka kita perlu orang nang mengerti jalan menuju kepada Allah itu. Siapa orang itu? Iya murabbi namanya. Makanya kebanyakan orang-orang nang langsung berguru lawan murabbi ini jarang belajaran jelek. Kadang belajaran berkitab tuh jarang. Cuman lebih banyak bapak pandiran. Bapak pandiran cuman pandiran jadi ilmu kayaknya dimamai kayaknya disuruhi kayaknya itu pang sudah. Cuman tugas seorang murabbi ini nang diperhatikan bukan cuma zahirnya aja, tapi sampai ke dalam batin si murid tuh diperhatikan berataan. Kenapa? Ini murabbi orang ahli sudah, tahu sudah, orang menjalani sudah. Makanya setiap murabbi itu pasti guru, tapi kada setiap guru itu berhak menjadi murabbi. Kenapa? Guru tuh banyak, tapi nang bujur-bujur menjalani sampai kepada Allah tuh itu nang langka dicari. Kita wayah ini mana lagi gurunya nang alim-aliman, mana lagi?
nang musahadahnya sudah full dah, habis itu orang mujahadahnya lengkap sudah, alimnya sudah alim besar, manaan lagi habisan tuh untungnya, habisan nang ada nih cuma nang membaca-bacakan kitab benar ya lagi, bacakan kitab pintar pandir untuk bang sudah. Wah ini jadi tuan guru nyaman, asal bisa bapandir aja. Ih, gamis kawa ditukar ya ulun tah, bolang kawa ditukar. Ih, kada beisi bolang ambil pasahapan langgar, puntal situ. Ih, mbah pasahapan langgar kada ada ulas tilaman nyaman aja tah. Mbah kada ada nang putih nang hijau, hijau kada ada hirangan macam-macam aja tah. Macam-macam aja tah orang wah ini ya kada apa-apa lah, asal bujur aja, asal nang memang apa ngarannya, asal memang sesuai lawan paguruan guru-guru kita, selesai biar aja ente. Becari guru nyaman, becari guru tuh pae nyaman, apalagi cari penceramah bah nyaman bener, bahkan wayah ini tuh bilang hendak jadi mata pencaharian sudah, ceramah nih jadi mata pencaharian, dan dasar bujur bang ulun ingin merasakan. Imun sudah musimnya bah ada ketangkisan sih din, sana sini situ sana juga mun bulan maulid, bulan Rajab iya sudah tuntung bulan maulid, tuntung bulan Rajab berganti kendaraan si din. Nyaman mencari penceramah, mencari guru nyaman nih murabbi ini. Nah masalahnya nang masuk kategori murabbi ini nang sudah nang langka. Kalaupun ada jar ulun, kalaupun ada belum tentu sidin hakun menerima kita. Magin nang tuha maginnya sudah kada sampat lagi becari sudah. Mbapang nang kaya apa lagi itulah cara nang gampang. Iya tuh memperbanyak membaca sholawat ini aja. Makanya ujar guru kita di sekumpul sudah sering ulun sampaikan, jalan menuju kepada Allah untuk bisa parak lawan Allah, untuk bisa wasil kepada Allah, jalannya tuh dua aja. Jalannya tuh dua aja. Apa nang dua itu? Nang pertama banyak berzikir kepada Allah, banyak membaca zikir. Barang aja zikirnya nang manakah? Satu toh. Nang kedua apa? Memperbanyak membaca sholawat kepada Rasulullah. Tasarah aja pian hendak memilih nang mana. Apabila hendak memilih mengambil jalan zikir, mun kada ikhlas pian jangankan sampai, jangankan hendak wasil ilallah, jangankan gitu pian pahalanya aja kada ada. Makanya guru kita itu kan lagi awal-awal bidayah sidin memperbanyak membaca zikir. Tuh kalau dalam manakib sidin sampai akhirnya sidin diperintahkan, ditagur untuk memperbanyak membaca sholawat aja. Kenapa? Karena sholawat itu satu-satunya, bahkan mungkinlah salah satu amal nang mana bagaimanapun menggawinya pasti diterima oleh Allah. Nyaman benar sudah baca sholawat nyaman. Wayah ini di mana-mana ada orang pemaulitan. Kada ada juga kalau ada orang pemaulitan seorang umpat masuk bayar misalkan, kada juga kalau nyaman benar. Dalail ada sudah, bahkan beisi aja mungkin masing-masing burdah tah. Burdah ini pian jangan digagampangkan. Bah jaka kawa pian malam Jumahateun ala malam Jumat bagian itu bacaan tuh jaka kawa banyaknya orangnya sama nang kayak kita majlis malam Ahad rajin. Kenapa? Karena ujar Habib Husain bin Muhammad Al-Habsyi ding sanak daripada Habib Ali nang mengarang Simtud Durar tah. Sidin Amalia sidin membaca dalail, didatangi oleh Rasulullah, Husain ya Rasulullah baca burdah. Kenapa? Karena sekali membaca burdah lebih afdol daripada 7 kali mahatamakan membaca dalail.
Kan nyaman kalau tah, maka burdah nih nyaman pian, lagunya banyak. Lagu nang Bahari ada, nang Wayahini ada, lagu Malaysia nadanya ada, lagu TikTok ada juga. Mun acil-acil rajin lagu India ada juga. Sampai ulun rajin mendengar tuh sudah nah julun bini Sahrukan saku baca. Mah nadanya nada India ya kada apa-apa, kada apa-apa, kada apa-apa. Mbak, anak lagu kayak Bahari kah? Maka burdah nih Pak lengkap. Di dalamnya tuh lengkap. Sejarah Rasulullah ada, tasawufnya ada, amaliyahnya ada, doanya ada. Mbah, banyak di situ doanya, apalagi nang mulai dari ya akramal khalqi maliman aludzu bihi. Tuh doa aja tuh. La alla rahmata rabbihina yaqsimu hatati ala hasabil. Itu doa aja. Ya Rabbi waj'al raja ya ghairamun akisin, ya Allah, apa nang kami minta jangan pian sia-siakan. Sudahnya ada nyata sudah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Doa itu niatakan dalam hati. Ya Rabbi bil Mustafa, ya Allah berkatnya Rasulullah balik maqasidana, sampaikan apa nang ulun handaki. Waghfir lana ma madha, ya Allah ampunilah dosa-dosa kami nang telah lalu. Ya wasi'al karami, wahai orang nang luas kemurahannya. Burdah dah. Maka burdah ini pian salah satu keistimewaannya Rasulullah nang mendiktiakan. Jadi kisahnya adalah burdah ini dikarang oleh seorang penyair yang alim, penyair nang hebat, nang terkenal, nang diakui pada abad ke-13, sekitar tahun 1200-an. Nama pengarangnya yaitu Syekh Muhammad bin Said Al-Busiri. Itu nama Sidin. Waktu itu Sidin takana penyakit palij namanya. Mun bahasa kita stroke. Lumpuh sebelah. Karena penyakit lumpuh sebelah, kada kawan apa-apa lagi, ajar kada kawa lagi sudah. Apa kada kawa lagi, isi waktu kekosongan Sidin lalu baulah burdah itu. Baulah syair pujian-pujian kepada Rasulullah. Syekh Muhammad Al-Busiri ini mengarang syair-syair banyak, cuman nang terkenalnya burdah. Kenapa? Karena ini memang bantuan langsung dari Rasulullah. Nah, sambil mengarang Sidin, mengarang sampai pada kalimat famablagul ilmi fihi annahu basarun. Inggan situ udah kawal lagi menyambung. Maka pian burdah ini sastra Arab nang tertinggi sudah bahasanya tuh napian. Bahasanya tuh makanya sampai lebih daripada 20 orang ulama nang mensarahakan saking apa, saking tingginya bahasanya. Bahasa pujian-pujian kepada Rasulullah tuh tinggi benar bahasanya sudah. Tapi kada mengalahkan Al-Quran lah. Kalau Al-Quran tuh kada kawa di apa-apain, itu dasar sudah nang paling atas sudah. Burdah ini sampai wayah ini masih diakui lagi sastranya tinggi. Sampai kalimat famablagul ilmi fihi annahu basyarun, dah kawa lagi Sidin menyambung. Bingung sudah apa jaka bahasa kita tuh hang sudah Sidin, dah kawa lagi dah nyambung. Guring Sidin, waktu guring didatangi oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ujar Rasulullah, Muhammad, puji aku, bacakan syair gasan aku. Dibaca oleh Syekh Muhammad Al-Busiri. Ya burdah itu dibaca Sidin. Sampai mana? Sampai kalimat famablagul ilmi fihi annahu basyarun, ranai Sidin. Kenapa? Memang kan ada sambungannya lagi, kada kawa lagi Sidin nyambung. Ujar Rasulullah, tarusakan. Ujar Syekh Muhammad, kada tahu lagi ya Rasulullah tarusannya.
Mun ikam kada tahu lagi jar Rasulullah, ingatakan, tulislah. Ya sambungannya tuh wa annahu khairu khalqillahi kullihimi, sampai habis itu dektian daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mbah Tuntung itu, imbas Tuntung mendikte itu sidin apa? Rasulullah melepas jubah sidin, diselimutakan kepada Syekh Muhammad Al-Busiri. Kain nang diselimutakan ke awak itu mun dalam bahasa Arab namanya burdah, selimut burdah bahasa Arabnya. Lalu namanya burdah dah. Diselimutakan oleh Rasulullah, dipusut oleh Rasulullah awak sidin, pas bangun jubahnya ada, sidinnya sigar nang kaya asal. Kawak sidin berjalan, ampih apa ngarannya nang lumpuh sebelah sidin. Makanya Imam Bajuri salah seorang nang mensarahakan daripada qasidah burdah ini, apa ujar sidin, apabila ada berisi penyakit seberat apapun penyakitnya, maka baca burdah. Kalau bisa bagus lagi mun kayak dilajari guru-guru kita tuh andak banyu. Bagiannya membaca sini cilena, ambil botol buka andak, kapian di mana kama andak. Kaina banyunya tuh sapuakan kamana nang sakit, insya Allah lakas saja sembuh. Tuh salah satunya salah satu khasiat daripada qasidah burdah. Sedikit aja 160 bait nang dibagi oleh Syekh Muhammad Al-Busiri jadi 10 pasal. Alhamdulillah telah kita di sini telah dibacakan dan sudah alhamdulillah benar. Maka ujar pulang disebutkan apabila di dalam satu kampung atau satu rumah itu dibacakan burdah di situ, maka kampung atau rumah itu diselamatkan oleh Allah daripada pertama kebakaran. Karena burdah ini fungsinya pendingin gila. Pian rumah ngalih menjual. Terus salah satunya tuh rumah ngalih menjual, kumpulakan orang baca burdah, andaki banyu batutung siramakan hapian, insya Allah asal jangan larang. Rumah semeter kali 4 jual 2 M, apa pikir ya orang? Ini yang sesuai aja tuh harganya, harga pasarannya, insya Allah. Toko pindah ngalih bacari apa? Coba pian maju nyaman mana malam Jumat tuh umpat mandak banyu sini. Ya kakak umpat membaca pang nang bagus, umpat mandak banyu aja bang ngalihi aja pang juga minumi bagiannya bener makanya tuh lihat itu orang membaca burdah tuh lah andak banyu, ada nang cirat, ada nang galon, pian ulun menamuin dasar bujur galon. Ulun takoni julun kada kaganalan ka galon, jaka ember sakalian udah mati ulun. Napa ujar orang tuh anu gurai janang disiram banyak, ya Allah julun bakal yakinan bener orang nih rupanya. Mbah sekali ulun usut, oh orang sakainya banyak baisi bedakan. Ya Allah, dan alhamdulillah wah ini baisi bedakan sidin kan ya karena pertolongan Allah juga berkat daripada burdah itu tadi. Anak ujian bacakan burdah tuh pian di banyu suruhnya minum, insya Allah banyak fadilah manfaatnya. Jadi untung benar sudah kita telah di kampung kita sini ada aja nang bacaan burdah. Jangan sampai kadada minta jangan sampai kadada. Ya Allah. Pokoknya pian banyak aja membaca sholawat, termasuk burdah itu tadi. Apalagi mun sudah malam Jumat, hari Jumat itu memang perintah Rasulullah. Ujar Rasulullah, perbanyak membaca sholawat kepada aku pada Jumat dan malam Jumat, perbanyak ya Rasulullah. Jadi napa amalan malam Jumat itu tuh sholawat banyaki mintu ja. Jangan hakun pian dibunguli orang sunnah rasul tuh bah. Membunuh Yahudi lah napalah. Ulun sampai detik ini kada ada belum dapat hadisnya nah. Malam Jumat berkumpul dua laki bini sunnah rasul bang ada malam Jumat sawat longor kepala. Kepala lawasan. Nang ianya nang dasar bujur nang memang sahih hadisnya apa disuruh memperbanyak baca sholawat.
Tuh akal-akalan orang-orang yang memang hendak menghancurkan Islam. Kenapa? Karena malam Jumat itu pian asal mau mengangkat tangan aja dikabulkan oleh Allah. Salakun berdoa aja. Kenapa? Itu waktunya waktu ijabah malam Jumat dan hari Jumat itu dipindahkan orang pemikiran nang kayak itu. Lalu ada kalimat membunuh Yahudi lah. Katia banyak kan masih. Sunnah Rasul lah. Kadada hadisnya kadada cilai ulun kada menamui belum. Bahkan kami lagi di sekolahan bahari lagi nang masih di pondok beristilah batakon lawan Abu Ya Habib Zento kadada sidin aku kada menemukan belum sidin hadisnya. Ini orang nang ahli hadis tuh sudah. Ya Allah. Tapi bagus saja lah jaran, bagus saja lah Bu ya aja menggawi malam Jumat. Ika malam apapun menggawi itu asal niat ibadah bagus. Itu aja sudah. Aduh senang di anu-anu ah. Mbak malam Jumat tuh pokoknya banyakin baca sholawat, banyakin berdoa, itu aja. Nah itu. Nah kita ini lah sabarataan tuh lah dituntut untuk bisa sampai kepada Allah. Cara paling mudah apa? Kita mencari tukang bawanya dahulu. Kenapa? Karena kita kada tahu mangai, kada tahu jalannya, kada tahu jalurnya, kada tahu. Mbah, kada tahu nih ngalih sasat tipang sudah, sasat tipang. Cari jalurnya, cari nang nyaman, nang tahu, nang membawa. Siapa ia murabbi ini tadi? Berhubung sekarang ngalih cariannya sebelum dapat lagi banyaki dulu baca sholawat. Entah dah. Mah gampang benar sholawatnya amalannya. Ya tadi itulah Syekh Muhammad Al-Busiri itu tadi dalam keadaan garing ya kawaja masih memuji Rasulullah, ya kawaja masih membaca sholawat kepada Rasulullah. Dalam keadaan nang garing lumpuh kita nilai ya Allah ya nang wajib aja gen. Mun sudah mata mengantuk iya benar sudah. Ya Allah. Ini nah sigar aja mata tunggu kayaknya setengah 12 iya tak matanya riut napakah malam tuh aja guring bilang hendak mau guring semalaman kira kada teguring bawa mandi balum napaan lagi orang masih mah ayat turun dah ke masjid Kanas ya langsung turun duduk di muka tihang bawa jam atas kipas angin guring juga ya akhirnya guring sekali bangun kamat orang bahjar sasat sakojan masjid Kanas nih kada ada bahutbah seorang nang guring kada ada bahutbah namanya kita ini adalah jadi ya itu tadi Pak mudah-mudahan itulah dipermudah oleh Allah tadi diberikan Allah taufik hidayah karena apa yalah kita ini orang-orang nang hanya belajar orang nang hanya belajar ini mun kada banyak-banyak minta tolong sudah mun kada banyak-banyak minta tolong ngarannya gin belajar masih aran belajar ini minta tolong tipang sudah agar apa? Agar dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya disebutkan di dalam kitab sini orang kebanyakan daripada orang-orang nang arifin. Itu bahasa lainnya arif billah. Itu nang kayak guru kita tuh kan al-alimul allamah al-arif billah. Artinya orang nang pinanduk sudah lawan Allah. Orang yang sudah kenal dah lawan Allah. Nah kebanyakan mereka kawa wasil ilallah, kawa sampai kepada Allah jalannya apa? Memperbanyak membaca sholawat. Ini orang nang sudah nang arif dah apalagi nang kayak kita nih lah. Kayak kita nang kujuk makan guring bahera. Kan itu aja tegawian. Ya Allah. Ini orang nang dasar bujur arif, orang nang sudah pinandu lawan Allah. Kebanyakan mereka, ujar guru kita di dalam kitab sini apa? Bisa mencapai, bisa wasil kepada Allah melalui apa? Melalui memperbanyak membaca sholawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan di sisa hidup kita ini bibir kita, lidah kita, mulut kita kada pernah
berhenti daripada memuji akan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sampai akhir hayat kita. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. Ampun maaf, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala